Merhaba, bugün 20 Haziran 2011. Orhan Alkaya'nın Mephisto'ya gelmesine 5 gün var. Cumartesi günü saat 5'te kendisi burada olacak. Biz de burada onun gelmeden gelelim bakalım dedik neler oluyor. Evet, Mesut da buradaymış. Merhaba. Merhaba, nasılsın Mesut? Teşekkür ederim. Şey almışsın. Ben yine tabii ki her küçük burjuva gibi aydın olmanın verdiği bilincinin o sorumluluğunun şeyiyle. Yine İstiklal'de elinde dergilerle bir sürü. Evet, dergiler, kitaplar falan. Bakalım. Hangi dergi? O kadar okumak değil de maksat işte Hava olsun. yani bir ağırlığımız olsun. Ya bir Millet sürü- aydın desin, aydınlanmış desin. Burada bir sürü insan var. Evet. Hiçbirinin elinde şey yok mu? Kitap yok. İşte o da bizim farkımız yani. Göstersene aldığın dergi. Çıkma oğlum, gel böyle. Şunu aldım. Ne var? Mephisto'dan almışsın. Orhan Alkaya'yı gördün mü, bak gelecekmiş. Evet. Ne diyorsun? Namı değer neyse Orhan Alkaya. Aa balıkçı. Aa, balıkçı. 25 Haziran Cumartesi günü saat 5'te imzalamaya geliyormuş. Keşke tiyatro olmasaydı da gelseydik. Bir imza ister miydin imza? Gene gelirim aslında. Gene mi görürsün? Yani Evet, hadi göster. Bu ne? çıkartıyorum. Çıkarsın. Aha, bir el var. Para çok tabii. 5 var. Saçıyoruz gene. 7 lira. Nereden buldun abi 7 lirayı? Yani işte. Tamam, düz tut da görelim. Düz tutuyorum zaten şöyle. Ha, düz mü şu an? Aha. Abi insanları tutma da insanlar korkmasın. Bak, bak. Bir el var. Üzerindeki resmi görüyor musun? Bak iyi bak. Gördün mü? Tokat. 5 kardeş geliyor. Bu bir mesaj bence. Şöyle olsa tokat da yani. Tamam, anladım. Evet. Arkasını göstersene, ne var? Arka kapağını kime Şimdi var? arkasına da geçeceğim ben onun bir dakika. Geçme. Nasrettin inadın sonu New York'ta. Fotoğraflarıyla Gülay Ay Yıldız Yiğitcan. Karadeniz Festivali'nin ardından. Sayı 226 7 lira. Tiyatro aylık tiyatro dergisi. Rica etsem şu poşete bir tutar. Devlet tiyatroları festivallerinde. Devlet tiyatrosu. Aha, bak nereye gitmişler. Amerika, Azerbaycan, Başkuristan. Bulgaristan, Çin, Ekvador, Endonezya, Tamam, Fransa, sen- Gabon. Tamam. Güzel ama. Açsana. Yavaş, öyle açma lan. 1000 tane insan var burada. Fark etmez. Onlar nasıl olsa bir şey okumuyorlar. Değil mi? Cahiller. Cahiller. Toplumun alt kesimi bunlar. Saçmalama oğlum. Aa, Gel. aç. Mustafa'yı görelim. Vay anasını. Editör. Enka. Aman tanrım. Bu adam yine bu. Söyledi kanka. Ne diyor, bizim hakkımızda bir şey diyor mu? Bakıyorum. Yok öyle göze batan bir şey yok. Yalnız bu taraf çoğalmış sanki. Şehir tiyatroları. 25'te. Yeni mi gelmiş? Galiba. Gence'yi zaten. Kocaeli Bölge Tiyatrosu 41'de. Aç bakayım, içine bak. Garanti Bankası. Lumix. Gülay Ay Yıldız Yiğitcan. Evet, işte öyle bir şey. Aha, yeni yazar. O Özer Tunca. Kim lan o? Özer Tunca. Söyleşi mi yapmış abi? Hadi hızlı geç. Reklamı önemse. Reklamı önemse. Mustafa abime bak. Ama dürüst yani. Yani. Birol Tombul. Abi yazarları... Bu oyunu izlemiştim ben. Evet. Beğenmiş miydin? Bulunmaz'la beraber izlemiştik bunu. Usta Karbolan'a saygı ve destek gecesi. Civan Canavar'ın oyunu. Evet. Bayağı kültürlüymüşsün de siz. Neler biliyorsun abi sen? Yöneten Levent Öktem. Bir reklamdan. Bir reklamda. Nedir bu? Ne bu? Gazoz reklamı mı? Yok. Fotoğraf oğlum, adam nasıl fotoğraf çekmiş. Allah'ım. Aman tanrım. Bu ne lan? Demi Bilgin de var. Abi çok bu sayı dop dolu ya. Bir yavaşlar var. Yavaş bir dakika ya. İyi var. Köpek var lan orada. Erbil Göktaş'ın dergisi değil mi? Yok Erbil değil de köpek var abi. Köpek var. Dur bir dakika, köpeği gösterme abi. Masum duruyor ya.
Abi yazarlar hep yeni ama ya. Yazanlar yeni de suratlar eski abi. Ay psikolog muydu bu? Psikiyatrist miydi? Mehmet Öyle bir şeydi. Konuk. Üf. He. Öyle bir şey değil, oyundan yanlış çekilmiş. anladım. Yanlış anladım değil mi? Evet abi. Hızlan hızlan. Vay canına. Hızlan abi hızlan. Sadık Aa bu Aslan yine Kara. yazmış. Çok iyi. Vanya dayı. Selçuk Vanya. Yöntem oynuyor. Hey maşallah. Elçin Gürler. Saçı çok güzel değil mi? En seksi karnı. Abi editör yapmışlar. Yok en seksi karnı şu. O değil. Evet ben yanlış anladım. Opera var bale. Editör Üstün Akmen. Özel Yine Tunca'dan yazmış. bir yazı Oo, daha. adama bak. Şuradan buradan. Burayı güzel vurgulamış işte. Bir editör daha var. Şuradan buradan. Çocuk ya. Yani bir sürü editör var. Yani editör görsen geçineceksin yani. Baktığın yer editör. Ya maşallah. Abi hiç yazar yok. Hepsi editör. Abi ne güzel işte. Ve arkadan Sen de medyalojinin. editörsün. Sen editör müsün? Ben de editörüm. Maşallah. Bitti mi Ama staj? bizde en azından yazar var. Bunda ne bileyim. mi? Bitti. Buradan devlet tiyatroları noktayı koysun. Tabii. Var mı söylemek istediğin bir şey? Ya şundan sonra ne olabilir ki zaten? Yeterli bence bu kadar. Tamam.